Gen le hang, kei bang pen Sunday a tang hi lo hi. Sunday ni a gospel ka pai tam mahmah hi. Khua khat pan khua khat zong a pai. Kei Sunday ni pen Topa dia a zang kai. Na tan ding le Sabbath a Sunday ni tan ding Lai Siangtho a tuam dawn. Sunday na tang un ci pen Lai Siangtho a om lo hi. Jesu a thawhkik ni ciang tua ni a nungzuite na kimu khawm in, na kikhawm khawm in, thu na ngen khawm zel pan a, ei pawl in a i zat toto hi in, a taktakin ni khen tua kibang kai le lai. Tua ciang kithutuam zo mahmah leng pen a to thum to khat zong a kha pan i ngaihsut khak loh manin lel in a, a Seven Day, Seven Day loh zong a ki le sa tawh i ngaihsut tentan manin lel in a, a kikhawm veve pen i kithukim nangin Monday ni in i vekin kikhawm ni ci lel leng zong vangam a kitung lo ding leuleu amah. Jesu gupkhiatna sungah na khempeuh a kicing khin hi maw. Tua ciangin a lam khatah a Sunday ni a kikhop kei sa nungzuite le Jesu kudai nangawn a biakinn ah Sabbath ni a thu gen a na kikhawm lel ahih teh, i vekpi in Sabbath ni na kikhawm lel ngei ci leng zong tua ni pen Jesu zong a kikhop ngeina mun hi na mate. Nungzuite zong a kikhop ngeina mun hi. A khial zong hi tuan lo hi. Tua hi in, i thutuak zo mahmah leh bel kha sungah full takin lut tek leng pawlpi ah i kikhen nang om thei. Amah kha Pasian in kha pan ngaihsun un hong ci lel a hi Topa. Halleluiah. To thum to khat cih bang lel lan hi lo. Kha Pasian hi, amah biate in a lungsim khempeuh, a kha khempeuh tawh, a pilna thahatna khempeuh tawh a bia ding hi. Amah pen kha Pasian ahi, taksa hi lo. Khristian veve, Sabbath ni kikhawm om, Sunday ni kikhawm om ven, a bangci dan a le. Lai Siangtho sungah Sabbath ni tawlngak ni siangthosak ding ci ven, koici dan ahi tam? Lungdam. Dan in hong gen khin ing a, pianpil panin Jesu hun, Jesu hun panin Jesu sih. Jesu sih dong. Hih nung tawntung Sabbath kitang hi, a kitelna. Sabbath a kitan lo, a kitan nawn loh hun pen tun zo lai in a Jesu thawhsak ngei. Jesu a thawhkik khit a kipan Sabbath Jesu in tang nawn lo hi. A kitelna. Bang hang hiam cih leh, hih Jesu in nidang lai-in pen Sabbath pen thupi mah. Thukham in ah mite a kol awksak khat suak laizang, suak laizang ahih manin, hih Jesu in ah, na suahtak tawh lo nau thukham khempeuh ken hong zuisak, hong zuisak, hong zuisak ding in, tua kong zuisak banah na va zui zo lo teng tang dingin singlamteh tungah ka nuntakna pen hong si in, ci a cih takteh, tun ka nasep, no zuih zawh loh teng ka zuih zawhna ka nasep zo ta ing ci a zo zo hi. I zawh khitte hih kik kul nawn maw? Na nuam in khitte na huanhuan lai. Hih tak ciangah a man zo kik lai tak ciangah kul nawn lo in, a thawhkik tak ciangah, a thawhkik ni bang ni a sia hi? Ai, ti ko bang ni a sia hi? Friday. Sabbath te Monday a hi. Ko leitung na dang te hi Friday ni in si. No kuna pas. No ni te na Monday. Ai. Friday a si. A ding ciang Sabbath ni, Saturday maw. Tua khit tak ciang Sunday a thawhkik ni. Tua thawhkik ni a, a nungzuite kiangah amah kilang. Tua a kipan, Luai, Topa na khempeuh zong in thawhkik kei cin a thawhkik ni. A beisa teng khempeuh a zawhna thawhkik ni pen tua ni zang suak uh, tuni ciang. A kitelna guai. Pawlkhatte in ah Sunday na cih uh pen hong ci ciangin, SUN Sun, Sunday hi ci. Tua SUN Sun pen ei pau in bang ci ci ta, bang hi ta pen na. Ni ding, ni bia kei dih uh teh. Roma ten, Roma kumpi Constantine ten ni bia ahih manin tua hong khen hi hong ci mawkmawk hi. Hi lo, tua ma pek Roma kumpi Constantine te hi. A thuneih ma pekpek Topa Jesu a thawh ni ka kipan in ah, Nipi ni in ah Topa kibia hi. Tua bang danin a Nipi a bia cia kipo leuleu ding hi leh Sabbath ni le bang kituak kei ta guai. Tua pen Mangpau a bang kici? Saturday pen Mangpau hi na, a yang hong luan khiatna pen Mangpau hi lo hi na, Latin pau hi. Saturday a cih teng aksi ni cihna hi na. Ina ei Sunday ni a zang te na ni te te hong kei le amau dia aksi ni. Kua dia. Tung nung ki tung ko lo ka pi lo te, yu pang te ken pai cian te lo. Amen. Kikhelh khelh lo, ko zong kul lo. Ei mun te lak kinei hi. Maw. En zong mi ko lo ding, mi zong ei zong ko se dak hen.